Şimdi size kuşumuz için neden diyet uyguladığımızı anlatacağım. Balımın ağırlığı 65 grama kadar çıkmıştı ve araştırmalarımız sonucunda kuşlar için bu kilonun tehlikeli olduğunu gördük. Çünkü ortalama olarak muhabbet kuşları 30 ila 50 gram aralığında oluyormuş. Daha fazla kiloda olması demek obeziteye doğru ilerlediği anlamına geliyormuş ve bu kuşun sağlığı için çok tehlikeliymiş. Biz de bundan dolayı çok endişelendik ve hemen balımın kilo verme sürecini başlattık. Ama bunu yemini keserek yapmadık tabii ki de. Sadece dal darısını birazcık azalttık ve balımı sürekli oynamaya yönlendirdik. Çünkü hareket ederek yağlarını eritmesi gerekiyordu. Sonuç olaraksa balım şu anda 51 grama düştü ve kendisi her zamanki gibi çok hareketli ve oyuncu. Bir maşallahınızı ve takibinizi alırız.